Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga u ga. Dai hpawk lang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, myit hkum tin ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe kalang bai n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw grai myit tin ai. Anhte byin mayu hpe kalang ta htet hpawk byin mayu ni re. Dai majaw ga malai langai mi nga ai, ya hka htung htu nna, ya hka san lu n mai ai. Dai majaw dai ni anhte hta hpa ra a ta ngu she, aten hpe la ra ai, myit n mai tin ai. Jinghpaw ga malai nga ai, woi tin tim hpun lakung n tin ai, nau tin jang kataw ai, dai majaw ndai ga ni gaw majoi n re. Dai gaw dai ni asak hkrung ai mungga hta yu ai shaloi mung anhte a asak hkrun lam hta aten ahkying hpe la ra ai lam, dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai gaw asi pyi naw gaw aten du jang she asi si ai re. Shi asi si ten n rai dingsang, asi n si ai, ya hpun hkai nna, ya asi di sha n mai ai. Dai gaw Chyum laika daw mi hpe anhte madat hkam la ga. Yawhan laika daw kaba 2 kaji 4. Shaloi Yesu gaw, Numsha e, ngai nang hte hpa seng a ta? Nye a ahkying garai n du li ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai gaw ndai mabyin gaw anhte yawng chye ai mabyin re. Dai gaw Galile mung na Hkana kahtawng kaw e, hkunran poi kaw Yesu tu mat wa. Dai aten hta hkunran poi kaw na manghkang gaw hpa ta ngu shaloi, tsabyi ma wa sai. Tsabyi ma wa re majaw, Mari gaw tsun ai, Yesu hpe tsun ai, tsabyi bai galaw ya na matu, bai jahpring ya na matu tsun ai rai timung, Yesu gaw tsun ai hte kalang ta galaw ai n re, shi aten sha n du dingsang shi n galaw ai. Dai aten hta tsun ai ga gaw, nye a aten grai n du li ai, nye a ahkying grai n du ai. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte Karai Kasang kaw hpyi ai lam ni, Karai Kasang hta anhte tang shawn ai lam ni, kalang marang dai ni anhte gaw tsun ai hte maren kalang ta byin shun mayu ai, hpyi ai hte maren kalang ta anhte lu mayu ai, ning re myit ni anhte kaw nga chye ai. Ya nga jang ya kalang ta anhte byin mayu ai lam ni anhte kaw law law nga ai. Rai timung, mungga kaw anhte yu shaloi gaw, shi a aten n du jang n lu ai. Aten du jang she, Yesu gaw bungli galaw ai. Dai gaw, nang gaw tsabyi ntsin ma wa sai. Rai timung, shi aten sha n du dingsang, shi bungli n galaw ai. Aten du ai shaloi she, shi hpa galaw ta nga shaloi, bungli galaw rai nga. Dai majaw, matut na mung Chyum laika hta hpa mu lu ta nga shaloi, Shakawn Kungdawn laika 1, daw kaji 3 kaw anhte yu shaloi hpa mu lu ta ngu, dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si nna alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai. Rai yang, nang kaw yu ai shaloi, hpa hpe mu lu ta ngu shaloi, dai wa gaw da hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si nna, shi a aten hta she asi si re, shi a aten n du jang asi n si ai. Dai majaw, rai timung, langai mi nga ai gaw, dai asi si wa na matu gaw hpa galaw ra ta nga shaloi, anhte aten jaw nna shi hpe e, dai hpe anhte masang ra, anhte lajang ra, gawn ra, ndai lam ni. Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte kamsham ai anhte langai hpra na asak hkrun lam, asi si wa na matu, dai ni anhte aten ahkying rang nna, dai ni anhte gram ra nga ai, anhte shading sharai ra nga ai, anhte na asak hkrun lam hpe anhte mungga hte matut nna anhte mawn ra nga ai, sumli ra nga ai. Dai rai yang she, dai ni anhte na asak hkrun lam hta aten du ai shaloi asi si wa na, dai asi gaw masha law law hpe akyu shabyin ai, chyeju byin ai asi rai na re. Dai majaw, dai ni ngu mayu gaw myit n tin ga, dai ni anhte grai myit tin ai ni re. Nau tin jang kataw ai, i nau tin jang kataw ai. Dai majaw, dai ni anhte ni n kataw u ga, myit hpe atsem sha tawn da let Karai Kasang hte aten la nna, dai Karai Kasang jaw ai aten ahkying hta anhte galaw ra ai hpe galaw ga. Dai ni anhte gaw ya nga jang ya dai hku byin mayu ai. Rai timung, ya nga jang ya n byin mai ai ni law law nga. Dai majaw anhte hpa baw ra ai, myit n mai tin ai ahkying aten jaw ra ai. Yesu shi nan hpa baw jaw ai ta, ahkying aten jaw ai. Myit n tin ai, myit n tin. Dai majaw grau hkrak ai, kaja ai gaw hpang de rai taw nga ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kalang marang anhte kaw byin na re. Bungli langai ngai hpe anhte lawan datan dawdan kau dat ai shaloi, htawm hpang de myit malai lu na lam law law anhte kaw nga wa ai. Rai timung, atsawm sha aten la nna, atsawm sha myit nna dawdan ai galaw ai bungli gaw, dai ni anhte na matu grai masan sa ai hpe mu lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a Hkristan asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hte seng ai lam hta mung, dai ni anhte myit n mai tin ai, myit hkum tin, myit atsim sha tawn da nna aten la ga, grau hkrak ai kaja ai hpe Karai Kasang anhte a matu lajang ya na re, anhte na matu n hpang hkrat ai, hpang hkrat ai ngu na hkum shadu n hpang hkrat ai, aten du jang, anhte kaw ra ai yawng mahkra lu la na re, hkum tsup na re. Rai timung, ahkyak ai gaw, nang gaw dai aten du ai hte asi si ai wa rai ra ai. Dai mungga hta asi si ai wa rai ra, dai mungga hta asak hkrung ai wa rai ra, dai mungga hta tsap ai wa rai ra, dai wa na asak hkrun lam she, aten du jang, dai ni mai kaja ai lam law law hpe anhte hkam la lu na re. Dai majaw dai hpawt n-gun jaw mayu gaw, hpa lam hta rai timung, anhte myit n tin ga, myit hkum tin, magam bungli dawdan ra wa jang, myit hkum tin, myit atsim sha tawn nna, anhte atsawm myit nna she galaw ga. Dai majaw anhte na asak hkrun lam, asi si ai asak hkrun lam rai u ga. Dai mungga hta shadaw shangang shating sharai let, aten du yang asi si ai hpun kaja ni she anhte tai ga. Dai asi dai gaw masha law law a matu shaman chyeju re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, tinang myit ra ai hpe madung da nna, myit tin ai hte anhte n dawdan ga, asak n hkrung ga. Lam shagu hta Karai Kasang hpe ning shawng da let, Karai Kasang hpe aten law law jaw nna she anhte matut na asak hkrung ga, ngu na e, mungga de n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Hkana mare na hkungran poi kaw na mabyin hpe anhte galoi mung dum ga. Madu Yesu Hkristu gaw aten du jang, bungli galaw ai. Aten n du jang, nang gade tsun timung, nang na matu a laga sha ai. Rai timung, tsun da u, rai timung, aten du ai shaloi Karai Kasang shabyin ya na ra ai. Ndai hpe anhte galoi mung myit dum ga, ndai hpe anhte galoi mung la ga. Myit hkum tin, nau tin jang kataw ai. Woi tin tim hpun lakung n tin ai. Dai ni anhte gaw myit grai tin ai, grai lawan mayu ai. Chyeju yang mung anhte shawng grai lu mayu ai. Gumhpraw nga chyawm mung anhte shawng grai lu mayu ai. Rai timung, ahkyak ai gaw, nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam, Karai Kasang hta sadi dung nna, dai mungga hte mawn sum lu let aten du jang, asi si ai ni tai na ahkyak ai. Ndai gaw anhte na matu madung re. Dai majaw mungga hta tsun ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai, shi a aten hta asi si nna, alap mung n nyip ai hpun de bung ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dai hte shabung mayu ai, dai hku shabyin mayu ai re. Dai majaw dai ni Karai Kasang ra sharawng ai lam hta anhte du wa na matu, nambat langai anhte myit n mai tin ai. Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun nga ai ngu hpe anhte galoi mung myit shang sha ga. Karai Kasang anhte hpe shangun ai bungli hpe anhte aten jaw nna, dinghpring ai kangka ai hte anhte gun hpai ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai ahkyak nga ai. Dai majaw dai ni anhte yawng hkra hte gaw, myit tin ai ni n re sha, myit nem let, myit si myit sa let, myit galu ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara asak hkrung ai ni she, anhte tai ga, mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw anhte aten law law la ga, Karai Kasang hte aten law law la ga, Karai Kasang hpe aten law law jaw ga. Dai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni grau na ndai hta grau hkrak ai, grau awng dang ai, grau grau na galu kaba ai, grau na nyam ai de anhte prawn lu na re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra n tin ai sha, myit si myit sa re ai hte mungga hta aten la, Karai Kasang hte aten la let, Karai Kasang jaw ai aten hta anhte ra ai magam bungli hpe Karai Kasang jaw ai aten hta anhte matut manoi shakut ga, hkawm sa ga, aten n du shi jang gaw hkum tin, aten hpe la nna Karai Kasang jaw ai aten hta, dai Madu Yesu Hkristu jaw ai aten hta she, anhte asak hkrun lam hpe matut na ta ting ga ngu na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai mungga hkam la na lam sa yawng hkra hte asak hkrun lam hta, mungga hpe aten jaw na hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta, Dai Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara hkum tsup ai lam gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga.